Aji moi human papilloma virus vaccination laga kobo, HPV vaccination. HPV vaccination bishi important ase because etu human papilloma virus, HPV to full form to human papilloma virus ase. Etu human papilloma virus infection hua karne bishi bimari aro bishi cancer related ase. To etu vaccine lagaise koile to almost 90 to 99% to etu infection to hatai jabo. Etu karne etu vaccination to bishi important ase. Aro moi poila previous video te moi koise, etu HPV vaccination pora cervical cancer kile kineka ulai, etu moi kotha koise, apni khan jai kena sabo pare. Etu HPV vaccination to 99%, almost 100% to etu infection pora cervical cancer olai. Aro etu cervical cancer to Nagaland te maiki majo te sabse most common cancer to ase. Of all the cancers, maiki te cancer kiman ase, tate 16.4% to, matlab, etu total cancer maiki te thaka to Nagaland te etu 16% to, 16.4% to cervical cancer ase. Aro etu cervical cancer to almost 100% to etu ase HPV, human papilloma virus infection karne hi hoi. Etu karne etu vaccination bishi important ase etu janibole. Aro ekta etu janibole kile bishi important ase, because etu low awareness hua karne, awareness nathaka karne, moi khan Naga manu maiki te etu infection bishi thaka pora etu cervical cancer to sabse common to etu ase. Aro India te cervical cancer to second most common te ase after breast cancer. To etu pora HPV vaccination koribole bishi important hua karne moi etu topic to loi anise. Apni khan end tak sabi aro para tak to etu video to share kori dibi, manu khan bi sab jani jabo. To etu vaccine to kon kon lagibo aro kon nalagabo lage aro etu kiman effective ase aro vaccine naam khan ki ase moi etu kobo, to apni khan saile bhal hobo. Because moi koa nishina awareness nai, etu karne hi etu cancer to India te to overall etu cervical cancer to trend to niche jai ase, hoilebi infection to hoilebi Nagaland te increase hoi ase aro cancer to bishi ase. To etu karne etu vaccination to bishi important hoise. To etu vaccination to nokoa age te moi infection laga kobo. Etu human papilloma virus to virus infection ase. Etu COVID nishina etu bi virus hi ase. Etu virus infection to skin to skin contact pora transfer kore, transmit kore. To etu skin to skin pora spread kora karne hi usually through sexual activity pora he spread kore. Etu he nohoi, sexual activity he nohoi, hat pora bi apni khan laga kiba contaminated, kiba infection dhurise koile to aro pisap kora time te nohole to latrine kori kena saf kora time te to hat pora etu moi khan laga private part touch korise koile to etu pora bi infection hoi. To etu sexual, mostly to sexual activity ase, hoilebi etu pora bi transfer kore. To etu pora etu vaccination to bishi important ase. Aro etu apni khan etu vaccination lagaise koile to, vaccination loise koile to 90 to 99% etu infection to rukhi diye. Konba research pora to 100% tak koi kena bi ase. To etu pora bishi important ase. Aro etu infection pora etu cervical cancer hi nohoi, bishi cancer olai. Etu ki ki cancer olai? Ekta to anal cancer, penile cancer, vaginal cancer, throat and mouth cancer. Etu khan bi etu infection pora etu khan cancer bishi alag alag tarika olai. Aro etu cancer he nohoi, infection pora etu genital warts bi olai, aro common warts like hat te, per te, tate bi etu infection hoi, infection wart olai. Etu karne etu vaccination aro etu bi bishi important ase. To etu vaccination to kon lobo lage? To maiki bi lobo, maiki to ase main to, aro mota bi lobo lage. Maiki mota dono lobo lage. Mota kile lobo lage? Because mota bi etu genital warts khan, anal cancer khan, moi koa nishina throat mouth cancer khan, etu khan olai, etu karne aro etu karne he mota bi lagabo lage. Aro ekta second important to mota lobole to tai khan spread kore mota khan pora. To etu karne mota khan bi injection tu lobo lage. Aro etu kiman doses lagabo, duita group divide kore. Etu 15 years niche thakise koile tu, etu starting age tu vaccination loa tu 9 years pora ase. Usually tu 9 years to up to 45 years apni khan age tak apni khan etu vaccine lagabole pare. After 45 years to etu vaccine to recommend nokore because effective nai. Effective kile nai? Because already etu moi khan etu infection expose kuri kena thakibo different types of strain pora. To etu karne hi etu 45 years above khan to recommend nokore. Acha, to etu duita group divide kore. Below 15 years hoise koile apni khan, like 9 to 14 years tak khan to duita dose lagibo. Etu first dose 0 month aro second dose to after 6 months of the first dose. Etu duita dose lagibo apni khan 15 years niche lagaise koile. Aro 15 years pora 45 years age tak to apni khan three doses lagabo lage. Three doses. 0 month, 2 months after the first dose, aro 6 months after the first dose. To etu three doses lagabo lage 15 years and up to 45 years khan. Aro etu immunocompromised patient thakise koile to apni khan 15 years niche hole bi apni khan tinta dose lagabo. Apni khan immunocompromised, matlab like HIV infection khan thakise koile to, nohole kiba bimari pora etu immunocompromised, apni khan laga immunity kam thakise koile to apni khan 15 years niche thakile bi etu bi tinta dose lagabo lage. To immunocompromised khan bi tinta lagabo lage. To etu ase, etu kiman dose lagabo to. Aro apni khan by chance ekta first dose lagai kena second dose to miss hoise koile to, third dose to miss hoise koile to, apni khan ketia jaldi remember kuribo, apni khan etu time te etu second nohole to third dose to lagabo lage. To etu bishi important ase. 27 to 45 years to moi khan catch up vaccination koi. To etu bi apni khan medical term to ekta to etu janile etu bi important ase. Aro kon kon vaccine nalagabo lage, aro pregnant mother khan, aro tisra to third point, third to allergy. Apni khan first dose, second dose laga time te, to time te allergy to laga vaccine te allergy thakise koile to apni khan etu nalagabo lage. To etu khan ase. Aro vaccination to moi khan intramuscular te, IM, muscle te diye. To etu intramuscular upper part of the arm, hat te diye, upor laga part te, aro thigh te, upper part, anterior part, age laga thigh upper part te diye. Aro etu vaccine to side effect to bishi nai. Etu injection laga thaka te hi olop dar thakibo, nohole to redness thakibo. Etu hi ase. Aro bishi rare cases te to apni khan ulti kuribole mon thakibo, aro kunba to vomiting bi thakibo. Etu hi ase, aro etu to bishi rare ase. Hoile bi etu bhoi nakhabo lage, because apni khan already COVID time te bi vaccine iman lagai kena ase, injection to. To vaccine hoi kena, vaccine honise koile to manu khan bishi bhoi khai. Etu karne hi etu infection to moi khan Naga manu khan maiki te bishi common thake, because moi khan bishi to nalagai aro awareness nathaka karne hi nalagai. Etu karne hi etu apni khan bhoi nakhabo lage. Etu life saving vaccination ase, highly preventable cancer ase, highly preventable dusra cancer khan bi, infection khan bi control hoi jabo. To etu karne hi etu vaccination to moi bar bar stress kuri ase, apni khan laga nai koise koile to maiki khan specially, mota bi ase, maiki khan specially lagabo lage. To infection hi nohoi, infection hi control nohoi, etu cancer khan age jai kena hua khan bi control hoi jabo aro rukhi jabo. To etu ase. Aro moi khan laga, moi laga India te to moi khan charta, tinta charta vaccine ase. Tate India te pura ajikali to ekta ulai kena ase, cheaper version, etu Cervavac koi kena, etu Serum Institute of India pura ulaise. Etu charta strain cover kore. Cervical cancer to usually to 16 aro 18 strain, etu human papilloma virus type pura jada to etu pura hoi. To etu Cervavac to six strain, 11, 16 aro 18 to cover kore. To etu lagaise koile to bishi effective hobo. Aro etu cheaper ase because India te pura hi olai. Aro dusra foreign country pura ora to Gardasil, 4, etu bi charta strain cover kore, etu Cervavac nishina, 6, 11, 16, 18, hoile bi costlier ase. I think it will be around 9 to 10,000 eman hobo price to ekta dose lagabole. Hoile bi Indian wala to cheaper thakibo. Depend places to places hobo olop to. Aro Gardasil 9, etu to nine strain cover kore, etu para Gardasil 9 koi. Etu bi foreign company MSD wala ase, MSD company, aro Cervarix bi ase, etu duita strain hi cover kore, etu olop cheaper ase because etu duita strain hi cover kora karne etu GSK company para ulai around 2000 to 3000 aspas hi hobo depending places khan. To etu ase, apni khan jani jaise kiman important ase, cancer he nohoi, infection khan bi bishi control kore, STD khan, sexually transmitted disease, moi koa khan, genital wart khan, etu khan, aro dusra cancer khan, cervical cancer he nohoi, etu karne hi apni khan etu vaccine lobole bishi important ase. Aro moi stress bar bar koa to, cervical cancer to Nagaland te sabse maiki majo te commonness to etu ase, aro etu lagaise koile to time te noi, etu cancer to rokhai dibole bishi high chance ase. Almost 100% studies in sapura to etu infection rukhi jai. To cancer infection hi noi, cancer bi prevent hoi jabo. Etu karne apni khan request kuri ase, gynecology doctor jai kena log pai kena advice loi kena apni khan bacha khan bi, aro parise koile to mota khan bi, maiki bacha khan bi, maiki bacha khan jai kena etu vaccine to lobo lage. To etu bishi important ase. Sab manu etu janai dise, apni khan morom pora. Usually to rural area te studies sab pora ta Nagaland te cervical cancer bishi high koise, high ase koise because of low awareness thaka karne, najana karne, aro sorom khai. Etu karne hi etu rural area te Nagaland te bishi high ase koise. Etu pora video to apni khan para tak to Nagamese to sab jane. To etu video to spread kuri dibi etu, aro manu khan najani kena etu janise koile to tai khan bi faida hobo. Apni khan sa karne thank you, thank you very much.